Betul. Nah, ini yang agak-agak ini sama. Yang mana? Oh, ini yang terakhir lagi. Terakhir lagi. Belum apa ya? Kita juga pakai. Masuk, masuk. Masuk, masuk. Shalom Bapak Ibu, selamat pagi, selamat berjumpa kembali di rumah Tuhan. Kita akan memulai ibadah pada pagi hari ini. Soli Deo Gloria. Angga mairi' kadipangkeran umpatu Puang Matua Ambe' dao suruga mala'bi'. Takurrean sumanga' tu mintu' pa'kaboro'na sola mamasena tontong taranak mintu' to umpatonganni. Naeloran dukapiki' Puang mentama taun te ba'ru 2024. Belanna mamasena maikomi ta ma'bare-barean umpakala'bi' Puang lan te pa'bunga'na allo Minggu taun 2024. Na iatu magoronto'na Sukaran Aluk nakua, bisara tu unnato sia umbarrui lino. Tabendanmo sola nasang umpudi-pudi Puangta, lan mai Nanian Kombongan 21. Iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Salama' dio mai mintu' to masallo', narampoimo rokkomi kamarampasan lan pa'kamaseanna Yesus Kristus Puangta. Sia lu lako duka kalemi. Tuara'ki' dio olona Puang Tumampata, mangaku komba mangngori tanda pinaran. Belanna tempon pamulanna nene' to dolota untengkai kalo' lu tu tombang aluk mala'bi'na Puang Matua, najulai dio mai olona Puang. Kita to kasalan tang pa'bela dio olona. Patuki' unnako kasalanta, tamamali' lako Puang, takoi kumua, o Ambe' dao suruga, inang kikanassai kumua taruk to malammakan. Tang pa'bela Kabelakanni la tuo situru' aluk tu pura mipondok lako kami. Nenne' malilu tu tangnga'ki, malilu tu penaangki, na mendadi a'gan megi'giran dio olomi, sia mendadi batu kasitodoan lako padangki tolino. Totemo Puang, rampokan umpama'diongan penaangki sisola mintu' kapenassanan. Ammi pagarri'kan Puang situru' kamasokanan passakkemi. Tarimami te pangakuan kapenassanangki, o Puang, narapa' tallang tu penaangki, tontong umpudi umpakala'bi'komi. Dipamanassa sule tu kareba kamasokananna dio mai Puang Matua. Iamoto dipasombo tu pa'kaboro'na Puang Matua lako kaleta, kumua mangkamo nasua tu Anak Tungga'Na tama te lino, anna tete dio kalena anta tuo. Iamoto a'ganta pa'kaboro' kumua tae' nakita mangka ungkamasei Puang Matua, sangadinna Ia tu mangka ungkamaseiki', sia mangka ussua Anak mendadi sura' usseroi mintu' kasalanta. Perangiimi te peturona katuoan ba'ru. Mangada'imi nakua, undinna na aku Yohanes Pembaptis te. La sae tu mandunna kuasa na aku. Moi ulang lapik lentekna, tae' duka kusipaku la tukku umbukai. Baenan pa'pudian Ia lalan mai pa'pudian 29, angka 1 landa' sae lako angka 11, la tabasa sisonda-sonda. Pa'pudianna Daud, palulakoi Puang tu mintu' kadipangkeran, e mintu' malaeka'. Pudimi tu Puang, kamatotoranna Puang. Palulakoi Puang tu kadipangkeran sipato'na sanganna. Penombai tu Puang situang kassa' masero. Iatu gamaranna Puang kumaluku dao lu uai. Iatu Puang Matua sumpu mala'bi', umpamagaluntu' guntu', iamo Puang untongkonni mintu' uai buda. Iatu gamaranna Puang kapua apanna. Sia iatu gamaranna Puang napeukun kamala'biran. Iatu gamaranna Puang umpasia'panan kayu arasi. Ondongpi Puang umpasisaian kayu arasi dao Libanon. Umpalumpa lenni tu mintu'na ten to anak sapi laki. Tu Libanon sola Sirion butung anak sapi lampung laki. Iatu gamaranna Puang umpopelepa api kila'. Iatu gamaranna Puang umpatipio padang A'. Sia Puang umpatipio padang A' Kades. Gamaranna Puang umpatibussan anak donga birang sun. Sia umpasei pangala' tamman. Apa lan banua kabusunganna mintu' issinna ma'kada, lu lako kalena tu kamala'biran. Iatu Puang unnisungmo dao lu uai buda. Ondongpi ia Puang unnisung butung datu sae lakona. Puang la umpa'kamasean kamatotoran lako taunna. Puang la umpassakkei kamarampasan tu taunna. Nalambi' attunna, la tanai basai, la tanai nannunganni tu kada mala'bi'na Puang lan mai Sura' Madatu, iamo tu lan mai Kadadian 1, pendoranna Rasulu' 19, na lan mai Matius pasala' 1 ayat 4 sae lako 11. Dolo jo mai palaku pa'tunduan. Mintu'na kadipudian, kadipangkeran lu lako kalemi, o Puang. Iake mamali'kan lan pasundunkan mali'ki lan te banua kabusungan. Mandukomi kikamali', o Puang, na iatu mintu'-mintu'na iamoto kitampei kisetukku malinguntu' jolomi. Kituang ma'kurre sumanga', untimang pole-polei tu mintu' mamasemi pa'tunduammi upayan lan katuoangki. Mamali'kanni la umperangi tu gamarammi tu kumaluntu' lalu langi', kumaluntu' lan te lino, kumaluntu' lan tasik kalua', susito pa'pudian kibasani. Puang, tang pa'issan, tang pa'belakanni, Penaa Masallo'mi, kuasa kamala'birammi, kakinaammi, o Puang. La umbungka'i tu tangnga'ki sola nasang, la untiro tonganni kumua iake tang Puang, inang ta'ki la susite, inang ta'ki la tente. Iate taummi tang pa'issan tang pa'bela, o Puang, baga jolomi. Benni kapaissanan kakinaammi. Nama'din ussauranni tu kadammi situru' lalan pa'poraiammi. Napa na Penaa Masallo'mo da tontong urrondongi tu penaangki sola nasang. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang Pela'bak. Amin. Iatu pa'basanta diala lan mai Kadadian 1, angka 1 landa' sae lako angka 5. Kejadian 1 ayat 1 sampai 5. Kadadianna langi' sola lino. Iatonna tipamulanna napadadi Puang Matua tu langi' sola lino, iatu lino tang tibori'pa, sia tae' bangpa apa-apa lan, sia misa'pa tasik pidun-pidunan. Na iatu PenaanNa Puang Matua sumayo daona luai, ma'kadami tu Puang Matua kumua, la den tu masiang, denmi tu masiang. Natiroi Puang Matua tu masiang kumua melo. Napasisarakmi Puang Matua tu masiang na malillin. Nasangaimi Puang Matua allo tu masiang, na bongi tu malillin. Tonna mangka to, makaroenmi sia melambi'. Iamo allo bunga'na to, padamo to, susimo to kadanNa Puang. Penggauranna Rasulu', pasala' 19, aya' 1 sae lako ma'pempitu. Kisah Para Rasul, pasal 19 ayat 1 sampai 7. KadanNa Puang. Paulus undio' ana' gurunna Yohanes 12 dio Efesus. Dio bangsia Korintus tu Apolos, tonna upu'mo Paulus ussalongi tu padang rampe ulunna salu, sae lako Efesus. Ungkabu'tuimi ba'tu pira-pira to menturu' dio. Nakuami ungkuanni tu tau iato, Narampoimorokomika Penaa Masallo' tommi ma'patongan? Nakuami mebali tu tau, Tae'pa kami kirangi lenni kumua den tu Penaa Masallo'. Nakuami, Iake susito, umba kamu pa'dioran dinii undio'komi tama? Nakuami tinde tau, Tama pa'dioranna Yohanes. Nakuami Paulus, Iatu Yohanes umpa'dioran pa'dioran umpotete katobaran, sia napokadan tau kumua sipatu ia napatongan tu to la sae undinna ia, iamotu Yesu. Iato narangi tinde tau tu iannato, didio'mi tama sanganNa Puang Yesu. Iatonna remme'i Paulus tu limanna tu tau, songlo'mi tu Penaa Masallo' urrampoi, anna ma'kada umpobasa ma'rupa-rupa basa sia ma'nubua'. Iatu tau iato umbai angki 12. Padamoto tu kadanNa Puang. Haleluya. Markus pasala' 1 aya' 4 sae lako 11. Nakua, saemi tu Yohanes pa'dio umpa'peissananni dio padang pangallaran tu kadioran tanda pengkatobaran tu napotete kadipa'dean kasalan. Sangsunammi tu mintu' pa'tondokan tama Yudea, sia mintu' pa'tondokan Yerusalem male umpellambi'i. Na umpopedio' kalena tu tau iato mai nadio'i Yohanes diong salu Yordan tonna unnaku kasalanna. Iatu pakeanna Yohanes bulu unta, sia iatu salipi' lan ayakna balulang, anna iatu kandena batik sia tallo' ongeran pangngala'. Mangada'imi nakua, undinna na aku la sae tu mandunna kuasa na aku. Moi la pikilentekna tae' duka kusipatu la tukku umbukai. Kudio'komi uai, apa ia la undio'komi Penaa Masallo'. Pakalan tonna iato saemi tu Yesu dio mai Nazaret, tana Galilea, anna dioi Yohanes diong salu Yordan. Iato nakendekmo dio mai uai, ta'pa natiromi tu langi' tibangnga, nasonglo' tu Penaanna Puang Matua lako kalena susi buku. Anna sae tu gamara dao mai langi' nakua, Ikomo tu Anak pa'kaboro'ku, dio dukamo kalemu nanii kasendeanku. Masiang sambu ma'pambaluangan tu kada mala'bi'na Puang, maupa' sia rongko'ki' sola nasang. Kita parangi tu kadanna Puang, tatontong pogau'i lan mintu' torrang katuoanta. Kurre sumanga'. Shalom. Shalom. Selamat Natal dan Tahun Baru. Saba' dengki tu mani sitiro te susi opa pasang sura' separanten sebuda-buda mani sura' doni kampung, mana Natal dolo kampung. Sia Papa Raka, oh, Papa Raka inde pale tonna den manatal ya. Jadi selamat Natal lako kita, selamat tahun baru. Sipatuki' ma'kurre sumanga' belanna iatu mamasena Puang, tang dipura didangkanni, tang dipura didapa'. 97 dapana, 300 dangkanni. Dipura. Bu'da linto tau piang-piangi, ke mandappi'mi tu allo Natal, ke taun baru. Biasa nakua dolo kampung tomatoa-toa, pa'tulai lambi' situ ma'natal. Pa'tulai lambi' si tu taun baru. Buda ulelean napokada. Den tu tongan tu passambayang. Nakua ke talambi' siami tu Natal, ke talambi' siami tu taun baru. Tapi den duka tu ta'nalambi'. Tae' nalambi' tu ma'nangkal. Tae' nalambi' tu ma'kambara'. Tae' sangpulo taun na lendu'na, tae' sangmaneki torro doka banua setengah. Agak sibayang. Iatonna tanggala' 31 millik nalambi', kata aku ma'joren. Nakuami lako Samson Eden pengkakangku. Ah, ia mate'te' baranna la tang la rampo lako tamba. Indong koe kumua. Dan sebenarnya apa adi bukan karena ini. Biasa nggak kaya lang male rampo lako to naninna ma'jam. Sipulu pa'di katu. Tinggal beberapa jam. Iato napopa'di liu keluarga ke popa'di. Buda duka solata mapa'di. Kita ulen. Nanga kumua kenna bisa parannu sia sendepai manjo olona Puang Matua untammui Natal, untammui taun baru. Apa kala dipatumbai lako la diduang diapari, Puang tama kada misa ma'pau tang sala-sala. Natambai Puang. Apa kaya to kumua, iatu kitanna patuo susitu mamali ungkamali Puang tasema minggu allo iate. Battuananna kumua la moraiki ungkurre sumange umpole-polei jolona Puang. Tu mamasena lako kita sola nasang na iatu passambayangta na anga'na penaanta, kumua ken kumasakke-sakke siamo mentama taun ba'ru, na mentama allo Natal, tama sakke-sakke, tasema minggu. Parannu sia sende totemo, la'bi umperangi tu gamaranna Puang, kumaluntu dio dolo uai, susitu pa'budian 59 ina. Kilalai te pa'budian 29, paraya pertama, ko kebetulan kami klasis ke juara, klasis Makassar juara 2, ke ta' salah, Luwu 3. Paraya pertama ku PGT. Sia cerdas tangkas kami duka, ko mentama duka na to, cerdas tangkas Alkitab. Iatu Puang ianna luar biasa, ianna saba' dipalanta gari, nakapaliu tu panggung, nabuda liu tu tau, ianna dipenanian te mintu' malaeka. Oh, mintu' malaeka, bukan manusia. Ta'na tolino manna sangadinna malaeka susi dio padang Efrata. Tiangka'raka tu penaanta? La morai umpudi umpakala'bi' Puang Matua, ke tuo siapiki', ke mentengka siapiki' te tama taun ba'ru, tasema minggu totemo, parannu paiman, lo'dok to kayangan, sende pakadua, dio olona Puang. O Puang, e mintu' malaeka, sola aku, sola mintu' tolino, pudi Puang e deatangku, sola tondon to batangku, pudi Puang e deatangku, sola mintu' lamba' tengku. Tama'kurre sumanga' ma'pole-poleangan Puang. Belanna kita te to sundun rongko' tasampa pa'tonginganta dio olona. Kita te to napili langsa'na tonna bua kayu Puang, kumua la napasalama' Puang takamali lan mintu' allo katuoanta. Ia dukamo to patunna. Tasema minggu. Tasee ma'kurre sumanga' dio olona kumua indekan Puang. Tarimai tu kurre sumanga'ki pole porangki. Tariki ma'kurre sumanga' diona pa'passakkemi taun lendu' taun 2023. Kurre sumanga'na langngan Puang lako kita sola nasang. Ianna ditiro rangi tu khotbana Tuan Pandita Alfred tonna garagai gereja Me'lok dio Tarakan. Ulelean nakua male sumangan mintu' negara Eropa. Lendu' ia mellongna tu pa'mingguan. Lendu' ia kapuanna tu pa'mingguan. Ta'mi tau la ma'minggu. Tumbainna ta'mi tau la ma'minggu, kusangayanni tangnga-tangnga saba' ma'mur nasang te tau lako. Ianni tangnga-tangnga lan penaanta, mbainna kua ia nakua, paganna'mo kanda, masanna'mo kanni, parannumo kanni, sendemo kanni. Ganna'mo denmo tu sende banua, denmo noto, den mintu'-mintuna. Apa palalo didaga? Tapi ada den tu nanai ma'kurre sumanga' langngan Puang, iatu zending Protestan Belanda, tu nanai Van der Loster, male langngan Toraya, disua male langngan Toraya, nakua inang buda pa tau, nakua de' panditanna. Oh, biasa ta'na ponno bang pa, ianna semo tu tau ma'minggu, battuananna sorong tongan kale. Tapi den tu naulelean tonna ma'minggu dio te gereja GSB, nanai bu'tu Van der Loster. Jadi maririan tu tau, apa ia natiro tu misa' keluarga na ma'sapeda bang ari male ma'minggu. Ma'sapeda male ma'minggu sola anakna. Parannu sia sende dio olona Puang. Apapun itu yang kita lakukan untuk kemuliaan. Na iatu dipoparannu, dipoparannu duka, nakua 40 negara nanai ma'PI susi Toraya totemo. Jadi itu dalam foto-fotoi termasuk orang-orang yang diutus. Nah, pada kami siapkan ni, dah kami siapkan ni saba' pura mani napatei tau dulu. Kemale ma'petoranni dulu tondok sia. Battuananna kumua, iatu Puang mintu' to ma'bulo lollong ma'tallang tangkilesoan lako olona. Ke natiroi Puang kumua iate to napili langsa'na tonno bua kayu, masorok tongan tu penaanna, nabungka' tongan tu penaanna. Narinding pala' nuku lambu taruno, te GSB, nama'din pogau'i susitu. Napogau'na totemo, selako totemo. Iatu kita to dipili langsa' do bai Toraya, siapa pokari nakua Jenderal Simatupang lo tennente tahun 70-an. Iatu Toraya Israel kecil di Sulawesi. Napili langsa' na tonno bokai Puang, mala kenna di basa Toraya nakua, nananna Puang Matua, nananna mellong Puang Matua, natiroi tu attu mellong, anna tambai mellongi, nama'din messani tu Toraya. Ia nasang mate tu la takurre sumanga' tapole pura lako olona, belanna iatu Puang sumpu mamase sa'pala buda lako kita. Tang dilambi' tongan tu mamasena. Iamoto la tontong tapudi tapakala'bi' tu Puang lan Puang Yesu. Oh, dipokada lan te karadian saba' ia mendadi randungan garonto'na katanannungan te karadian. Iatonna dolona napadadi Puang tu di langi' sola lino. Pasisarakki, iatu bunga'na napadadi iatu masiang. Ma'duarrang. Ian dipokada duarrang, masiang dipokada ke Kejadian 1 sampai 5, saba' olarri hari keempat dipadadi duarrang, tu allo, bulan, bintoen, sia sina-sinana. Omboi nakua na denni duarrang, na ta'pa sia bulan, sia ta'pa bintoen. Kan mangaluka kita. Tapi iatu Puang kalena bangsia napokada, namendadi, dadi tongan. Den tu malillin, den tu masiang. Na inda nampadadi. Inda padadi te lino namisa dadi susito, sae lako totemo tento. Ianna dipasiulang lan Injil Yohanes pasal 1. Iatu umpadadi te lino, iamotu bisara, bisaranna Puang, gamaranna Puang, susi Pa'pudian 29, iake tae' tu kada, iake tae' tu gamara, iake tae' tu bisara, tae' tu lino. Kalau tidak ada Tuhan Yesus, dunia ini pun tidak. Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama-sama dengan Allah, dan Firman itulah juga Allah. Jikalau tidak ada Ia, tiadalah segala sesuatu yang telah ada. Dia telah menjadi manusia dan hidup di antara kita. Tuo lan Alla'ta sola nasang. Tuo siaraka lan Alla'ta, tuo siaraka lan penaanta. Takanassa siaraka kumua Dia Alfa dan Omega, nang denmo Ia mane padadi te lino, saba' Ia umpadadi te lino. Lan Kadadian pasal 1 ayat 26, baiklah kita menjadikan langit dan bumi, dai' to tapadadi tu lino. Battuananna, oh, den ambe', den ana', den Penaa Masallo'. Nang denmo Ia. Pira-pira penafsir pokadai kumua, saba' dipokada lan mai Yohanes pasal 1, kita salah ayat 18. Ta'bangpa ia tau untiro lindo Ambe'. Belum ada seorang pun, kata Tuhan Yesus, yang bertemu muka Bapa. Ponna mindo ia tu sela jo sola Abraham, Kejadian pasal 18. Sae sola tallui, na malinguntu' tu anu, nabenni kande, nakumande sola tallui. Penafsir, buda penafsir pokadai nakua, nakua, susi tolino, mentolinomo, nang susimo to. Dolo ianna Abraham. Tukku tu Abraham dio kalena, sampai nakua tu Abraham lako kalena, "Apara ko dikka', Puang?" Losso'ra, o Abraham. Ia tingayona Puang Yesus sola da'dua malaikat. Iamo te tu la tapemanda lan katuoanta, la tatiro kumua lan Puang Yesu, Puang Yesu manna tu umbengki' tu kasalamaran, kasalamaran tontong sae lakona. Apa la tasattuan? Apa la tasattuan dio kaleta? Iaraka te kamanaranganta, iaraka te pangka'ta, iaraka te iananta, iaraka te banuanta, iaraka te sekta, sia mintu'-mintu'na. Apa la tasattuan? Kita te taunNaki' Puang, to napakaboro'ki', to nakamaseiki', iatu la parallu tasattuan lan katuoanta. Mamasena Puang Yesus. Rampan dilino demme' di kapadanganna umbangunan bayang ra'bang tulak kille maludung. Umpasalama' mintu' tolino lipu daenan, kumua minda-minda umpatonganni tae' nala sanggang, sangadinna la unnappa' kasalamaran. Iamo te tu la tapentoi sola nasang lan mintu' allo katuoanta. Lan Injil mintu', hampir mintu' Injil den pokadai. Lan Matius 16 ayat 26, Markus 8 ayat 36, Lan mai Lukas 8 ayat 25. Apa raka inang tu torro tolino, ke nasang te lino, apa karugian mendeakan. Apa raga'na kalau kita kaya raya memiliki seantero dunia ini sekalipun? Dunia ini sebentar. Sattu ri pa'bongian ri tolino, pa'bussali-salian dao ri suruga pa'tondokan tadi. Tona inda ri lino, tona timbayo-bayo. Dao ri suruga pa'tondokan tadi. Iamo te takamali'. Tasema minggu allo totemo untammui allo Minggu bunga'na lan taun ba'ru. Kumua dennopa dipoupa' paraya, dipoparaya na Puang tontong passakkeki' lan mintu' allo katuoan. Ia dukamo tonna den buda dipokada te Yohanes, pa'dio, nadio uai tu tau, tapi nakua, la sae tu Puang Yesu, lan dio Penaa Masallo', entah dipokada lan Kisah Rasul, sia iate lan Markus 5. Sampai nakua tu Yohanes Pembaptis, nangga tau nakua indemo la dipakaliu, indemo to manaraliu, indemo tu to la dipatongan. Nakua tu Yohanes Pembaptis, sedangkan la ulang lapik lentekna tae' aku layak la umbungkai. Apalagi lagi kira sitambah. Tapi ternyata, umbaina pas kinarangi Puang Yesu waktu iato, sae tu Puang Yesu, loka duka lan dio panapadiona. Iamo to na tibangnga, tibangnga, kurang tibungka' tu langi' na sae tu gamara dao mai langi'. Iamo te Puang lako kalena tu kasendean. Iamo te takamali' lan mintu' katuoanta, tang mentiroi kumua Puang sungku mamase. Ke mangkamiki' mengkatoba', ke ma'patonganmiki', tadio tama sanganna Puang Matua Ambe', Puang Yesu na Puang Penaa Masallo'. Kurre sumanga' Puang. Mamasena lako kaleta. Apa buda-buda tu tau, den tu tau penduan didio mai kasiapo itu, mai kasiapo. Penduan didio ini kada saba nakua, den duka nakua disalampiki' tamane. Namanya sah. Maksudnya kita gereja tak ada sesuatu. Jadi ya, 13, 14 tahun yang lalu, 2010, dio Sungai Yordan, den to matutuamu. Karena na te anak-anak lana jo, male rokko Sungai Yordan, lagi tummu rokko Sungai Yordan, tadi ninjo Puang Yesu. Apa tae' aku Puang, kupamasianni, den raka tau dio penduan. Uhui, mallatta sule, diriu sule, nang nokamo. Nang watak nokamo. Nariu anakna, nang noka. Tae' aku kutandai kumua, kau raka temba raka susi. Saba' kupokada bangri, natiramban, namallai sule. Keyakinan kita ialah dibaptis, mau dipercik atau apa pun juga dalam, tapi yang sangat penting ialah dalam nama Bapa, Anak, dan Itulah keyakinan kita, iamo dipatongan dikanappai lan mintu' allo katuoanta. Nalambi' duka lan gareki anu sikola minggu inde'o asia anu teka. Sanga kada-kada na panitia, Pak Agus, kira-kira pira anggaranna, nakua 1,2 M, aku bilang sini kira-kira lihat Pak pasang surat. Oh, Pak, ya Pak, pasang surat tu reken. Oh, bangku Sabtu rina siram, na lambe setengah minggu ri, 2 minggu ri, nala iate, nala. Oh, jadi, belanna tatandai kumua, iatu mintu' apa dio kaleta, katuoanta, penaanta, pa'barang-barangta, ujung. Mintu' apa ke la napomala'bi' Puang. Susi kadanna kumua, Iatu soroki penaammi undenna. La mitiro la tibungka', la tibangnga tu langi' pa'passakkemi Puang lako kami sola nasang. Kurre sumanga' tu taun ba'ru nabenki Puang. Dennopa na iate taun ba'ru nanga' penaanta. Natontong masakke-sakke marudindin sola nasang, situntun tu kasirante pale Tuhan. Tatiro tu kamala'biranna Puang Matua semua. Inang senga', inang lain tu to ungkamali' Puang. Puang passakkeki'. Amin. O Ambe'ki dao suruga, dipalaku na dipakala'bi' kami, anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni susi salana kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagare' salana to sala lako kaleki. Da mielorangkan diroso, na dipala'kan, na randangkan deata bu'tu. Belanna kamu tampui parenta, sia kaparang sia kamala'biran, tontong sae lakona. Tabendan sola nasang. Aku tu 12 katonganan. Sarani katongananta. Patongan tu Puang Matua Ambe' Makuasa, Puang padadi langi' na lino, sia tu Yesu Kristus, Anak Tungga'Na tu Puangta, tu kamattoranna Penaa Masallo', natambukki sia nadadianni Maria Anak Dara, tu mangka umperasai pa'di' kapua, pa'parentana Pontius Pilatus, dia'ta', mate nadipeliang, tama parenta kamatean. Tonna allo ma'pentallun tuo sule lan mai mintu'na to mate. Kendek langngan suruga, unnisung dio kananna Ambe', Ambe'. Dao mai nanii la sae umpoloi salunna, la to tuo la to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', kombongan masallo' sia sangullele, kasipulunganna to masallo', kadipa'dianna kasalan, katuoanna sule batang kale, na katuoan sae lakona. Amin. Ussorong penomba. Kadanna Puang, umpatu penomba lan mai Pa'pudian 29 aya' 11. Puang la umpakamasean kamatotoran lako taunna, Puang la umpasakke kamarampasan tu taunna. Amin. O Ambe'ki dao suruga, rampokan ussorong penombaki lan pengkarangan, umpotale' sukaran alukmi. Mintu'na te kiala lan mai tu ianammi. Bengkan kipalaku ammi passangke sisola tu dio pakaleki. Angki pake situru' pa'poraiammi. Tarimami Puang belanna mintu'na te kipalaku lan sanganna Puang Pela'bak kasalangki Kristus Yesus. Amin. Massambayang samalele, ma'kurre sumanga' jolo Puang, nabengki attu menomba lan te allo Minggu, takamali sola nasang kamassambayang. Kipudi sia kipangke'komi, o Puang. Belanna iatu gamarammi kumaluntu dao lu langi', lallu tasik, sia bisa umbambangan kayu aras dio mai Libanon. Iatu gamarammi Puang kumaluntu lan te lino, kumaluntu inde te mangka. Sekanni ma'kurre sumanga' ma'perai-perai jolomi kumua miben siapakan attu menomba. Umpudikomi, umpa'benganni ke denni diong lisu pala'ki, la'biraka umperangii sia unnannunganni kadammi. Tang pa'belakan, tang paissankan, o Puang, apa kamu la umpi'da rare' lan penaangki angki lu'pi dao ki langi'. Anna mintu' katuoangki lalan te banua kabusungammi, lalan pengkarangangki, la lallu banuangki, jolo lalan la no'ko'kan, la ke'de'kan, la sumalongkan, o Puang, la kikilalai. Kumua inang kamuri umpadadi te lino, umpadadikanni angki susi sia te, angki ten sia to. Kurre sumanga', o Puang, denopa kitontong ungkamali'komi lan mintu' allo katuoangki. Passakkekan sola nasang te to ungkamali'komi sia ma'minggu, sia umbai den duka tu ma'minggu dio mai banua belanna tang pa'bela sia. Angki tontong masakke-sakke marudindin sola nasang situntun tua sirande pole poraya. Ullolangi unnolai te taun 2024. Na kempele Puang, apa la kilambi' duka tu allo Natal bulan Desember taun iate sia taun ba'ru pole, belanna tontong kikamau. Mibengkanni kakinaan, mibengkan kamalamberan sunga', mibengkanni pengkarangan me'lok, mibengkanni tu nanga'na penaangki kipake umpudi sia umpakala'bi' tu sangammi. Buda tu taummi tang pa'bela lan kamaramunan batang kale, 14 diong te warta jemaat, denpa tu ta'na dipatama warta, Papa Obe dikka tu natampe anakna kamali na mentama duka di rumah sakit. To SPJ. Sia den duka tu tae' kitandai, Puang. Kamu tu la mbenni kamalekean, la mbenni kapatonganan lantuk, la mbenni kakinaan te mintu' siulu'ki, tomatuangki, anakki lan kamarannuan batang kale. Ke ma'dinni, ke ma'dinni, o Puang, anna kendek randanna umposoe-soena, umpotendeng-tendengna, naparannu paiman rodok to kayangan duka ri olomi, susi kami SMA Minggu allo iate. Parannu paimankan dukakan belanna den sura' luarta 11 tu siulu'ki, ba'tu tomatuangki, ba'tu anakki ma'ulang tahun. Tae' mepatama tu ulang tahun pernikahan, pakonang la den duka mitandai sia miissan. Kamu duka tontong la umpassakke, la urrinding pale, la umbenni kamalemberan sunga', na tontong ungkamali' tu milan itu torroan katuoan. O Puang, passakke tu mintu' kipogau'na pengkarangangki, passakke tu tondaga pa'jaman, tondaga la nasisolan undaga kande lan te lino. Passakkei umbai den tu mane mangka PHK, tae' pa'jaman, patiroanni pa'jamanna Puang. Passakkei tu mintu' to matua, te mai to balu sia yatim. Passakkei te mintu' taummi, bainna den tu indo'na anakna, ambe'na anakna, tomatuanna anakna, ba'tu siulu'na raka tu mambela. Na tae' nasitammu, muiraka nasikamali'. Passakke te mai anak-anakki, ampoki, tuntun peladaran, dio mai TK, SD, SMP, SMA, perguruan tinggi. Na manarang napaissan napake tu kamanaranganna, umpudi komi, ungkamali' komi lan mintu' torroan katuoanna. Passakke tu Gereja Toraja, to mai BPS sae lako jemaat-jemaat. Da'diraka jemaatki, jemaat Karama, passakke tu OIG, passakke tu mintu'-mintu'na kipogau' inde te, kipoparannui, kiposendei sola nasang, dipake matuntun. Passakke ke la ma'rapakkanni dako' diperluas. Denopa nadani situru' lalan pa'poraiammi. Napomeloi gerejaki inde jemaat Karama. Passakke tu to ma'parentaki, Presiden Jokowi, Wakil Presiden, Menteri, sae lako RT RW-na, kitontong masangang tu lan te tondok mikamasean. O Puang, passakke tu mintu' tau lan te lino. Denni kakinaan te to sirari dio Ukraina, to sirari dio Gaza, tu napoelo'na penaammi. Denopa na ma'din tandaikomi kumua kamu ri tu dipasipatu dari pudi. Moi anna sirari, ke ma'dinni anna sikamali'. Ya, biasa duka pa te mai virus corona, pakataku' tolino, pakataku'kan. Ke ma'dinni misapui soyokki lan te lino. Na kipoparannu sola nasang. Kilalai kumua den kikamali' tu mitambai mana apamo mangurapa siulu'ki ba'tu anakki Christian Sande Rerung, ke mipeda Puang tadi kaburu' te allo iate. Kamu la umbenni pa'pakatana sundun tu mintu' rapunna. Palinna, o Puang, to balu, anakna da'dua, dennopa na tandaikomi, nakamali'komi miraka namapakani. O Puang, dending pala'kan ke la sisarak-sarakkan. Angki rampo melo lako ongan banuangki nasangammi tontong kipudi. Dending pala'kanni lan te taun iate, belum buka rumah. Tontong parannu paiman lo'lomi. Pudi umpakala'bi'. Tarimakan o Puang, sundunni tu palakungki, lan sanganna Puangki Puang Yesu. Puang pela'bakki. Amin. Ya, bendan sola nasangta. Amin. Malemo sola nasang umpatarru' tu katuoan pa'kamaseanna Puang. Nani iamora la umbengki' kaparannuan, iato tu tontong umpatigega' penaanta ullingkanni te katuoan. Ia dukapa tu kaparannuan iato la tapokinallo, la ussundunni tu passanan tengko mendadi sa'bi dio kareba kaparannuanna Kristus. Sakkai tu katuoanta, tatarima passakkena Puang. Na Puangmora umpassakkeki' sia ungkatirinnaiki'. Na Puangmora umparrangiki' lindona sia ungkaturu-turuiki'. Na Puangmora umpatiroangki' lindo masokanna sia umpasiriaki' kamarampasan. Amin. Mohon kesabaran kita untuk mendengar warta jemaat. Saya akan membacakan dalam bahasa Indonesia. Majelis Jemaat mengucapkan selamat hari Minggu dan selamat kepada seluruh warga jemaat yang mengalami persekutuan dengan Tuhan dalam ibadah hari Minggu saat ini. Jika ada anggota jemaat yang membutuhkan pelayanan, dapat menghubungi tata usaha atau majelis gereja. Bersyukur kepada Tuhan yang telah mengutus hamba-Nya, Bapak Petrus Pakambanan, yang telah melayani ibadah hari Minggu saat ini. Semoga Tuhan senantiasa memberkati Bapak dalam pelayanan dan keluarga. Bersyukur kepada Tuhan yang telah memperkenankan semua yang telah melayani pada ibadah hari ini, majelis yang bertugas, kantoria, pemain musik, operator multimedia, dan operator sound system. Tuhan memberkati Bapak, Ibu, Saudara sekalian. Amplop PSB. Amplop PSB, pembangunan dan PWGT untuk bulan Januari sudah tersedia di tempatnya. Bagi anggota jemaat yang mentransfer PSB-nya, mohon bukti transfer dan uraian peruntukannya disampaikan ke WA ke Tata Usaha Gereja Toraja. Terima kasih atas perhatiannya. Peneguhan sidi. Jika Tuhan berkenan, akan dilaksanakan peneguhan sidi kepada Saudara Efraim dalam ibadah jemaat pada hari ini, hari Minggu, tanggal 7 Januari 2024, jam 16.30. Berikutnya, pengakuan atau penerimaan menjadi anggota Gereja Toraja Jemaat Kramat. Jika Tuhan berkenan, akan dilaksanakan pengakuan atau penerimaan dari saudara yang pertama, Batik Agustina Rosiana, yang kedua, Vera Veronica Chandra, sebagai anggota Gereja Toraja Jemaat Kramat dalam ibadah jemaat pada hari Minggu, pada hari ini, 7 Januari 2024, pukul 16.30. Rapat pleno diperluas. Sehubungan dengan penyusunan program kerja Majelis Gereja Toraja Jemaat Kramat tahun 2024, maka sangat diharapkan kehadiran anggota jemaat untuk memberi masukan-masukan dalam rapat pleno diperluas, yang jika Tuhan berkenan akan dilaksanakan pada hari ini, hari Minggu, tanggal 7 Januari 2024, setelah ibadah jam 9 di ruang serbaguna Gereja Toraja Jemaat Kramat. Demikian undangan ini disampaikan. Kiranya anggota jemaat memperhatikan dan memanfaatkan kesempatan ini dengan sebaik-baiknya. Rapat pleno, rapat kerja Majelis Gereja Toraja Jemaat Kramat, disampaikan kepada seluruh anggota Majelis Gereja Toraja Jemaat Kramat dan seluruh unsur OIG bahwa jika Tuhan berkenan akan dilaksanakan rapat pleno atau rapat kerja Majelis Gereja Toraja Jemaat Kramat pada hari Sabtu, tanggal 13 Januari 2024, jam 9 sampai selesai, bertempat di ruang serbaguna Gereja Toraja Jemaat Kramat. Berikutnya, pemberkatan perkawinan. Jika tidak ada keberatan yang sah, akan dilaksanakan pemberkatan perkawinan Saudara Efraim Dare dengan Saudari Batik Agustina Rosiana pada hari Jumat, tanggal 12 Januari 2024, pukul 16.00 sampai dengan selesai, yang bertempat di Gedung Gereja Toraja Jemaat Kota Tongkonan Kelapa Gading dan akan dilayani oleh Majelis Gereja Toraja Jemaat Kramat. Diinformasikan kepada majelis yang bertugas di acara pemberkatan perkawinan tersebut bahwa akan diadakan gladi pada hari Rabu, tanggal 10 Januari 2024, pukul 18.00 di Gereja Toraja Jemaat Kota Tongkonan Kelapa Gading. Berikutnya, rapat koordinasi. Bidang 1, Komisi Ibadah, Komisi Diakonia, dan Komisi OIG rencana akan mengadakan rapat koordinasi untuk membicarakan rancangan program tahun 2024 pada hari Senin, tanggal 8 Januari, mulai jam 18.00 di ruangan serbaguna Gereja Toraja Jemaat Kramat. Untuk ibadah keluarga di tanggal 15 Januari 2024 di keluarga Bapak Yakob Andayani. Untuk warga jemaat yang berulang tahun, selamat kepada anggota jemaat yang mengalami anugerah Tuhan lewat pertambahan usia. Kiranya Tuhan Yesus menyempurnakan sukacita serta memberkati di dalam setiap kehidupan. Berita sakit, mendoakan warga jemaat yang berobat jalan dan yang masih dirawat di rumah sakit. Semoga cepat pulih dan sehat kembali. Tuhan Yesus memberkati. Demikian penekanan warta jemaat pada hari ini, Minggu 7 Januari 2024. Kami ucapkan terima kasih. Rampo randanmo tu kamenombanta, maikomi tatontong sipakilala, siangkaran sikadama lan Puang Yesu. Tabendan tapudi Puang lan mai nanian kombongan 225.